alas 8:02 nin pagkaaga. Ang tabayanan, ang pagtukar kan mga isus kanal daw. Kung minsan maharang, kung minsan malani. Alagad nagsisirbing panpanami. Si Melvin Barayoga, amo na! Amo na! Sarong programa sa radyo na malinaw kan gabos na isus kanal daw. Amo na! Kaibahan ang Catholic Mass Media Awardee Melvin Barayoga. Amo na! Mga tugang liwat Diyos marhay na pagkaaga po sa Indugabos, maray na ramrag po sa Rinconada area. Digdi po sa syudad kan Iriga maray na ramrag. Siring man sa iba pang mga lugar na inaabot po kan sa tuyang broadcast ngunyan. May magayon, may mamundo, may makapungot na mga bareta kita ngunyan na sa tuya pong ipapaabot sa Indo sa laog kan sa tuyang iribahan. Digdi po sa programang Amo Na. Si Melvin Barayoga, amo na! Pagiriba mga tugang ang mga report kan sa tuyang mga karonda, aldaw kita nin Biyernes, petsa 1 kan bulan na Abril taon 2022. Sabi nga ni kayan Lex, April Fool's Day. Day kadaa magpautang tabaad day kabayadan. Mga luma pong pagtubod yan. Pag-igwa ka, kaipuhan na i-share mo sa tao, i-share mo sa imong kapwa. Pero sa nakon mayo ka ng mayo talaga. Si Melvin Barayoga, amo na! Ano man po ang sendong ginigibo, ano man po ang sendong kinakasibutan ngunyan, madya na kamo sa bilog na Rinconada area sa 36 na barangay kan syudad po nin Iriga. Diyan po sa Buhi, maray na aga sa mga nagkakampanya ngunyan, sa mga naruluwas na mga ma-house to house. Mairitom po kamo kayan, Ma'am Flor Boqueron. Maitom kamo, tasigi pala nindoan kampanya. Good morning man dyan po sa may partikan Batu. Maray na ramrag. Dyan po sa may partikan Balatan. Dyan sa Nabwa. Asin mga tugang, dyan po sa Bula, sa Baaw. Sagkod sa iba pang partikan Kabikulan. Oy, ang kamarinisor po ngunyan, mantinido na yaon sa alert level 2. Abot sa Abril 15. Solamente mga tugang, digdi po sa Bicol, an albay sa natapos po ang Katanduanes, an yaon na sa alert level 1. Kaibahan po dyan, digdi sa Camarinesur, ang syudad kan Naga. Arachan tapasadahan ta po yan, saro-saroon ta. Taigwa po nin pinaluwas na bago mga tugang na alert level ang IETF
Yaon pa po ang virus, sabi po kan mga eksperto. Alagad ang mamundo ngunyan mga tugang tan LPG, labi pong 3 pesos ang ilalangkaw. Ngunya na aldaw, LPG, liquefied petroleum gas. Kaya siyempre po, babawasan ang takad na sana kan mga panira. Mabawas na sana kan takad po kan mga panira. Tanganing makalamag-lamag isipon nindo sa 3 pesos labi na ilalangkaw sa 11 kilogram cylinder. Mga 35 pesos. Grabe ano. At naglalabi na ngunyan 1,000 ang sarong LPG. Bako, dadagdagan pa nin another 35 pesos. Magabat na po yan. Kaya makanood nga ni kita nin maggatong na sananin sungo. O maggatong na sana, digdi po sa satuya. Kung agkuman sana mga panggatong o kaya maski po abab, pwede na po yan. Ngani mga tugang na makatipid kita sa pan-aral daw na gastos. Total mga tugang ngunyan ta summer, kadakol po kan pwede niya tong makuha. Mga panggatong dyan po sa libod. Kaya lang digdi po sa kasentruhan, sa inkaman digdi makuha. Permi na po na LPG ang sa imong gagamiton. Alas 8:10 ang satuya mga tugang na oras ko niyan, digdi po sa satuyang pagiribahan. Si Melvin Parayoga, amo na! Saropaman ngunyan mga tugang sa Mamundong Barata. Tasige po ang langkaw, dagdagkan sa tuyang utang. Naglangkaw po ang utang kan Pilipinas sa domestic sagkod mga tugang sa luwas kan sa tuyang nasyon. Sabi po kan Bureau of Treasury, 12.093 trilyon katapusan kan Pebrero, halangkaw nin 16%, hali sa dating 10.405 trilyon kan nagtalikod na taon. Sa kabilugan na istakan utang, 69.6%. Ang inutang mga tugang sa laog kan nasyon, asin ang natatada na 30.4 trilyon o porsyento ini mga tugang sa dayuhan na mga financial institution. Sa pagtapos kan Pebrero, ang natatadang utang kan mga lokal na bangko naglangkaw nin 14%, 8.413 trilyon, hali sa dating 7.363 trilyon. Grabe po. Kung baga mga tugang, ang lambang Pilipino, igwaponin utang na mga nasa 2,500 pesos. Namumundag pa sa mga tugang, may utang na po ang bagong mamundag na umboy. Pero yan po mga tugang pinagdepensahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang sabi mga tugang, ang government borrowings. Ini po sa iyang pinaliwanag na kaipuhan kan administrasyon ang kwarta. Ngani po na itustos sa big ticket project kani. Ang sabi po kan Presidente, the government is like a house. Ngunyan ang sweldo ko arog sa nakani. Pero may mga pangangaipo. Nagtuturo ngayaan atop. So you need to borrow.
Sabi po kan Presidente, mayong gobyerno sa kinaaban, nadaipo nin utang. Sabi kan Presidente, you borrow money if the taxes are not enough for our needs. Tapos po, igwa pa nin gustong gibuhon na big project, arog kan tulay, sagkod iba pa, sa build. Kaya siguro, Mr. President, iksiran mo naman itong dain nababayadan na estate tax, tangani na maggamit na. Si Melvin Parayoga, amo na! 300 bilyon. Kung mababawi sa na yan, mapapabayad, dardakula yan tabi, Mr. President. Kaya na po kayan magpagibo kanin mga 12 kilometrong tulay. Kaya na dugtungon an albay tapos po an Katanduanes. O kaya an Camarines Sur, taharani man dyan po sa parting yan, sagkod ang Katanduanes. Pwede na po nabugtakan in tulay, Mr. President. Kung masisingil sana, at yan kani, sa mga BBM dyan, masabi na naman, ano na naman ngayon, nabanggit na naman, an estate tax. Si Melvin Parayoga, amo na! Napag-uurlayan ta sa ng mga tugang, huli digdi sa satuyang utang. Field Report! Bueno, nasa linya ko niyan si Karondan Philip Padi, maray na aga tabi. Salamat Tabi Padi. Good morning sa mga parantabay niya to. Good morning kay Consalvin Blanquera kan Banwaan in Baaw, Camarines Sur. Nagdigdi ako sa San Vicente Baaw, Tabi Pading Milbin. Alagad makamurumundo may patrabaho baga digdi na pinag-i-implementaran na DPWH, Fifth Engineering District and Camarines Sur. Intero bagang pinaggudak ang daga digdi ayan semento. Mayong winalat ang gabos na porsyon kan tinampo. So mga palaog sagkod paluwas na bihikulo sa maagi. Ini nga ang problema. Sa kung ani mismo ultimong motor nasasakitan paglaog digdi sa sinambit ng barangay. Ta anas nipig para draga na bagaan gabos na porsyon kan semento. Pero dahil ni nag-agi sa tamang proseso. Pati ang mga tagadigdi sa San Vicente, may kasuyaan itong yaon sa tangod ka na pigtitinampo. Magayon ko ta na yan, magayon ko ta may project, pero kung ultimo pagluwas mo, day ka na makakaluwas, dapat ko ta na, tinadaan kadtong mga pwedeng maagihan. Oo, sasabing una sutra. Una sin utra. Sana namaray ang pagkatirada kan kontraktor. Tapos ang nag-i-implement ang DPWH Fifth Engineering District and Camarines Sur. So, sabi kay ni Engineer G. Matimbang. Marekayan kuyanunta pasimbaguntan DPWH tanganing maraman ano ang rason o ano ang masasabi ninda paano ang tao man. Dapat kayang tinataan tama nin lugar. Although magayon yan tamay project pero paano na so pag-agi kan mga tao dyan sa barangay San Vicente? Oo, saruin ni sa mayor na agihan baga, pasiring sa mga mountain barangay kan Banwaan in Baaw. Maray ko niguang alternate route. Ang problema nga ni kayo, pigahanap ko sa alternate route. Dahil ko baga maaraman, dapat may aro yan. Kung sa inan pwede nindang paagihan muna, tayo nubos nindang pagpara gudakon na simentadong halos ibong-ibong kaya ang pinaggudakan kontraktor ining Rimar Construction and Builders Corporation. Tapos ang budget kay ni General Appropriations Act Fund of 2022
Nakabugtak tabi digdi Pading Melvin sa project iyon Convergence and Special Support Program, Basic Infrastructure. Tapos ining BIP, access road and or bridges from the national leading to major strategic public buildings, facilities, construction of Road, Zone 1, Barangay San Vicente, Baaw, Camarines Sur. Igalat ko nga ni Digding, ibugtak kontiran budget kay Dik. Tamayo, bagang nakabugtak na budget. Dapat maging transparent and implementing agency and DPWH Pit Engineering District and Camarines Sur. Sa bagay, bako sa naman kayo dan Pit District Engineering Office kan DPWH san may mga arog kaning proyekto DPWH na depig bubugtak an amount. Pero araw pa kani, saro pa dyan. Saro pa dyan siguro, dapat malinaw kan DPWH kung tano ta tinugutan ninda ang kontraktor na dahil lamang tinadaan nin agihan. So, sa intabi Philip, nagpaparada kan mga bihikulo sa nag-aaragi ang mga tao. Alanganin man nga ni sa shoulder, so pati sa shoulder, tigtig tanampo. Kaya dahil mo na maaraman, talagang maagi dyan sa pinagpara gudak na tinampo. Kundi delikado pa sa aksidente. Maray kon sarusa ng aldaw ang trabaho kayan. Ta pwede pang magpasensya. Baad abuton niya nin bulan. Pwede sir, abuton kan election ban. Ay sa bagay naglaog na sa election ban, kuya naman yan. Dahil na yan mapupundo. Okay na. Ta siguro natapos so bidding kayan, so award, bago pa magpunan kampanya. Kaya lang, ining patrabahong ini, kung maduranin sa rong bulan, perwisyong maray ang mga tao. Apektado ang mga yaon ligdi sa inutan kan Barangay San Vicente, Baaw. Itong mga yaon sa mountain unit. Inikuta dapat dahil man basta ini tinugutan kana punong barangay. Si Manuel Celiesa. Siya bagaan punong barangay. Ano ka nagtugot siya na intirong gudakon na tinampo. Siyempre, nag-kortesiya man kaya na DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Dapat ko ipinasabot muna sa mga taga San Vicente na arog kay nang gigibuhon. O kaya, banga ko bakong sarabay-sabay. Inan masakit, pagkahiling ko ay ano na niya akong tinampoy ni. Hindi sa San Vicente Bao, taanas pinagpara kalkal ang simentadong tinampo. Yaro piglaraw-rawan lang, kana kontraktor. Dihirak man itong mga constituentes digdi sa San Vicente Baaw. Dahil ni magkakaigway ni siyempre pag-uurulay. Okay. So siguro mahapot ta kayan ang DPWH tabi. Yes, maharaman ta kung ano ta arog kay na pinaggibo ka na kontratista, ining Remar Construction, na siyempre nagparam man yan sa punong barangay ka na San Vicente Baaw. Ano man ta, pinagtugutan na anas, tukalon na gabos na porsyon ka na tinampo ibong-ibong. Siyempre, mga tao digdi, na obserbaran man yan, ano nangyang ginibo ini. Although project yan ka na gobyerno, pakikinabangan kan mga taga San Vicente Sur, dapat, San Vicente, Baaw, Sur na. Isip ko na si Kapitan Johnny. Kunya na pakikinabangan man ini, kaya lang, so tamang proseso.
sa hirak man baga kan mga taga San Vicente Baaw na iyon na masasakripisyo dahilan sa nakana sinambit na ang proyekto. So initabi Pading Melvin na sa kuyang mga heras na informasyon, alidigdi sa kuyang location, man si Philip Baracena. Okay, salamat sa imo, Philip, sa dagdag na barata. May nag-text sa Satuya, kung malaog na dyan sa San Vicente, dumana sa Pagultanan, kan San Juan, tapos po San Vicente. Sa Maiki Opus Road, dumana po ang agi. An pong ungakin, sari po na iyan ang mga inutang naan ni Duterte. Migbaba iya sa pwesto, grabe utang ka Pilipinas. Di man basang nirapig sasabi, kinsari na pa iyan a kwarta. Baka pirang bulsa, napuno na naman, kakwartang inutang. An paliwanag baga, nagdagos sa Build program, aram nindo kadakol kaya kan mga project baga. Sa parte kan Southern Tagalog, kadakol kan mga project dyan eh. Sa Central Luzon, kadakol man kan mga project, mga skyway, mga overpass, mga patinampo, mga tugang. Tapos, ang iba, siyempre, pag-address da akan pandemya. Paglaban kaning COVID-19. Alas 8:25 ang satuyang oras ko niyan. Araatyan po sa namabelta kita. An oras man na ini daraman sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. This time check is brought to you by Senator Leila De Lima. Bye! Oh, ano na naman? Ano nga ni ito sa numero kan ako Bicol Party List? 18. 18 ang numero sa baluta kan ako Bicol Party List. 18? 18! Yan ang hanapon mong numero sa baluta sa lindong kan mga party list. Tatandaan ko na. Numero 18 anak ko Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Political advertisement is paid for by Ako Bicol Party List. Team magaling ang arkitektong sigurado at serbisyo. Team na may galing at pagbabagong bisyong magserbisyo sa mga bawin yung mga kagawa at kompleto. Handa na sa konseho sa ripaka mo. Team na bukong maarte, malazarte. Team liling magaling para sa pagbabago o iba. Timbao United, Timbiling Magaling. Arkitekto kanakanatong Banwaan na Baaw, Arkitek Jose Malasarte. Sa arkitekto, sigurado ang serbisyo. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, maserbil siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior. Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asin, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Si Melvin Parayoga, amo na! Alas 8:29 mga tugang ang satuyang oras. Ang oras man ini daraman po sa Indo ni Alcalde Jeff Beseño kan Banwaan nin Baaw. Hello? Opo. Opo.
Alas 8:30 na mga tugang, ang satuyang oras ko niyan. Oya po ang bagong alert level na pinaluwas mga tugang kan IETF. Ang Metro Manila, sagkod magkapira pong mga highly urbanized cities and independent component cities sa Metro Manila sa NCR, alert level 1. Oya po sa Region 1, an alert level 1, yaon po sa Cordillera Administrative Region, Abra, Apayao, Kalinga, Baguio City, Lagawi, Lamot, Bisao, Bondok, Sagada, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Dagupan City. An Region 2, Batanes, Cagayan, Isabela, Santiago City, Quirino, Bambang, Nueva Vizcaya, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Region 3, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Angeles City, Tarlac, Zambales, Asin, Olongapo City. Region 4A, Alert Level 1, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Lucena City, City of Tayabas, Lucban, Mauban, Pagbilao, Plaridel, Pulillo, Quezon, Sampaloc. Region 4B, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Lobang, Puerto Princesa, Culion, Palawan. Region 5, Albay, Catanduanes, Naga City, Daet, San Vicente, o sa Camarines Sur, may mga kuyandig diya. May mga alert level 1, Bombon, Kabusaw, Kamaligan, Iriga City, Presentacion, San Fernando, Barcelona, sa Sorsogon na po yan. Adigdi sa Camarines Sur, Bombon, Kabusaw, Kamaligan, Iriga City, Presentacion, Sagkod, San Fernando. Sa Sorsogon, Barcelona, Bulusan, Kasiguran, Ciudad Can Sorsogon, Gubat, Huban, Magallanes, Preto Diaz. Yan po ang mga alert level 1. Okay. Ngunyan, sa alert level 2, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, yan po ang mga yaon sa alert level 2. So mga dai po nabanggit duman sa alert level 1, bot sabihon, ang iba pong mabanwaan digdi sa Rinconada area under alert level 2. Si Melvin Parayoga, amo na! Alas 8:32 ang satuyang oras ngunyan. Ang Amerika ngunyan mga tugang, mapaluwas na kadtong sa indang gas reserve. Tamaray pa po ang Amerika. 1972 pa palan, sige na po ang stock. Ta magagamit mga tugang, pag-arog kaning grabe ang krisis sa petrolyo. Kaya, pinirmahan na po ni Presidente Joe Biden kan Amerika ang pagpapaluwas nin 184 million na bariles po kan sa indang gas reserve. Ay kaya kani na masuplayan daa ang Amerika nin mga 6 na bulan. Ang Pilipinas po, poon pa kadto, sagkod ngunyan, Mayo lamang nin gas reserve. Na paano?
dyan po sa West Philippine Sea. Igwabaganin mga exploration, malampaya. Dahil lamang mga tugang nag-i-restock. Kaya man, entero tangon yan na pinag-aalsa, pinagpapasan ang gabat, kanipong presyo kan produktong petrolyo. Pagsabi sa world market na arog kani, mayo kitanin maginibo. Taano, mayo kitanin magagamit kaya na sa diri. Ay abaana. Kaya kung minsan mga tugang, mas maray pangaya ang tanga o ang serum sa satuya. Kapag tag-init, sige po ang stock. Pag mauran na ang panahon, igwaponin kinakakan ang mga tanga o ang serum, digdi po sa satuya. Bako, arog kani ang ginibo mga tugang kanibang nasyon. Kaya ngunyan, dai po sindang gayo masasakitan. Pero kita, mayo, nag-iisip pa sana na mag-stock. Pero po ang ibang nasyon, kukuuno na sana, makua na sana. Gagawado na sana ang mga itinago kan nagtalikod na panahon. Kita mga tugang, nag-iisip pa sana, sinda po, pabalik na. Alas 8:35 ang satuyang oras. Kaya entero mga tugang na gudgod. Presyo kan gabos na mga barakalon. So, bareta tangani mga tugang sudma, 3 pesos abot 4 pesos ang ilalangkaw sa bagas. Pwede po yan na mangyari. Sabi po kan Sinag. Sabi po ni Rosendo So, ang pamayo mga tugang kan Sinag. Pag nag-abot mga tugang nin 3 abot 4 pesos, lampas pong 45 ang kada kilo kan bagas itong magayo na klase. Dai kananin mababakal na 35 pesos ang kada kilo. Ang 32 ngunyan mga tugang 31 igwapaman, pero kuyan po yan sa mga tersera klase. Kung malangkaw po nin 3 abot 4 pesos, di permina po na 35 pesos in above ang presyo kan kada kilo kan bagas. Saro pa mga tugang sa nakaparumarum po digdi sa supply kan bagas, iyo po ang paghali sa NFA kadtong magbakal magbakalin paroy iyo, pero magpabakal mayo na mayo na daa sa poder kan NFA. Magagamit na sana ang bagas kan NFA basta po mga tugang na may kalamidad. Yan na sana ang tinatagamahan kan NFA. Sige-sige pa man po ang bakal, nin paroy kan NFA, ini-stock, pero tagama mga tugang kung may kalamidad. Pero itong magnegosyo, ngayon dyan sa sentro, pabakali daw ngaya si Jimmy, nin bagas ta accredited na tsindahan kan NFA, mayo na po kani. Mayo na kani nin trabaho ang National Food Authority. Ang solamente na sa indang trabaho ngunyan, iyo po na mamakal nin paroy, iistakon, itatagama, kung may kalamidad. Si Melvin Parayoga, amo na! Maray na aga po dyan sa Nabua kay Ma'am Nora Pulyosco, kan National Food Authority. Ma'am, long time no si Tabi. Digdi po sa Provincial Manager kan NFA, inda ko po kung siya padigdi sa Camarines Sur. Si Melvin Parayoga, amo na!
21 minutos ngunyan mga tugang antes na magabotan oras na alas 9. Paabutan taman po nin maray na aga. Anduang nominee mga tugang kan ako Bicol, si Attorney Jel Bongalon, ang second nominee, saka po si Attorney Ramiro Boris Jr., ang third nominee. Takasod mga tugang, nakaulay-ulay po kan lokal na media, ang duwang nominee, kan ako Bicol. Asin po, so na-discuss ta na sabi mga tugang kan kontradaya, ini pong election watchdog na kontradaya, na iningayang ako Bicol, ano pa to? Bicol Saro, One Utap, mga nasa likod ngaya kayan, kung bakong politiko, negosyante. Hinapot niya to mga tugang, ang bagay pong ini sa duwang nominee, na ang sabi po ni Attorney Boris, ang third nominee kan ako Bicol, inako niya na totoo ngaya. Ang number 1 na congressman kan ako Bicol, si Saldico, sarong negosyante. Pero ngaya poon na siya magin ng kongresista, magin ng number 1 na nominee kan ako Bicol, nakatukaw ngunyan incumbent, naghali na ngaya sa negosyo. And konsentrado na sana duman po sa pagiging representante kan ako Bicol party list. But sabihon, itinauna sa iba. Sa Ansan West Construction, iba na po ang nagpapadalagan, sagkod ang iba pang negosyo, kaini pong mayaman na kongresista na si Elisaldico. Asin, konsentrado ngayon yan sa pagtabang an ako Bicol orog na digdi sa mga nangangaipong Bicolano. Si Melvin Parayoga, amo na! 20 minutos antes mga tugang na magabotan oras po na alas 9, pero day po ngunyan makasabi an ako Bicol kung si Isay ang dadarahon na presidente. Kuyan sinda, kumbaga, day pa po sindanin pinagdideklara na tatabangan sa pagka-presidente digdi sa 10 na presidensyable. Pero kung anbutuhan ngaya, ta siyempre, yaon ngaya ang kapwa niya to Bicolana na si Vice President Leni Robredo, dahil ngayanin problema. Field Report! Boy no mga tugang, nasa linya ngunyan, Karondang Route, Pornillos Route, Marinaaga. Marinaaga tabi, Melvin, good morning sa ating mga parantabay. Yawan ako tabi kap sa opisina kan PNP Baaw and makakaulan niya to si Police Senior Master Sergeant Marvin Sanchez sa utuling kanan hasa sa ngunyan an Operation Baklas katuwang an Commission on Election. So makakaulan niya to si Sir Marvin kung anong taan ibang detalyos ka iniligay sa iyang location. Sir, good morning. Live ka po sa RPN with Katmil Barayoga po. Yeah, good morning po, Kap. Good morning po. Yes, sabi Kap Melvin, yan po sa linya si Sir Marvin Sanchez. Sir, good morning po. Kumusta tabi an Operation Baklas? Katuwang an Commission on Election kan PNP Baaw. Kumusta po an pag-kondosyon nindo dito sa Banwaan ng Baaw? Hello, sir. Sir, primero po, good morning po Gabo sa naginanyi sa tinong programa. Tanong niyan po pala na sa mo yung composite kang of Baklas, ang committee po, DPWH, BP and LGU, nagsa ngunyan pagkukondensar po ng of Baklas,
poblasyon po ng Bao, Camarines Sur. Ini po ang programa kasatuyan gobyerno kang pumelik na ini po mga illegal na tarpaulin na nakahang po na inihalin po para po kumbaga malinig po sa paghiling ng mga tao. Iyo po. Sir, kuyan po, digdi po sa Operation Baklas, may representative po, may representante tabi hali po sa DENR. Yes, sir. Ano po, sir? Ano lang po, sir. Composer lang po, sir. Kang DPWH. Sa ngunyan, pagsamantala. Sa ngunyan po. Yun lang po yung ano ko. Ang DPWH, BFP, and LGU po itong sa GSO po. Iyo po, sir. Saro pa dyan, kuyanda, dapat maintenance na of orderly or garo kuyan sana yaon po sa seguridad sana ang PNP. Minsan baga naki-question dyan po sa Operation Baklas kung mismo na ang mga pulis ang nagbabaklas. Yes, sir. Actually po talaga, sir, na ayan po ang samaan sa muyang ano lang po, ang samuyang panghinto bilang sarong pulis. Sa peace and order lang po kami, sir. Kumbaga, nasa area lang po kami. Nagbabantay kami yung mga, kumbaga, tiktokaan na magtanggal kami mga illegal streamer po. Iyo po. So, kuya daw, sir, kayahon daw nindo maghapon yan dyan sa poblasyon. Yes, sir. Siguro po, sir. Kada po yung mga kariba man po, sir. Talagang, kumbaga, yan ang pinaka-obhit rin na hindi nga po mga illegal na tarpaulin na maali na po. Okay, so good luck tabi, sir. Salamat po maray sa pagkakataon. Yes, sabi ka Melvin, pasabol na ano ko kakabutan kay Sir Melvin. Ngunyan baga sir, nagpunaan local campaign. Kumusta tabian na pag-checkpoint nindo kan illegal na badil na may mga nagbadadaro pa tabi digdi sa tablaog pa na banwanin ba? Kumusta tabi sir, may po kamong nakokumpiskar sa ngunyan? Yes, sir. Sa ngunyan po, sir. Medyo, ang sabi nga ni, ang satuyang may mga man na talaga nagsusunod man po. Dahil man po silang gano'n, kasi nang usually nadadakupit po itong mga mayong musensya and then na-issuean po ng TOP ticket. Yes, Salvicat Melvin, yan si Police Senior Master Sergeant Marvin Sanchez sa panginginot man ni Police Major John Pelea, kan PNP Baaw, Hamelo Kichon, Rod Cornelius, para sa Radyo Ronda, Iriga. Okay, salamat sa imo, Ruth, sa dagdag na barata. Si Melvin Parayoga, amo na. Alas 8:46 ang satuyang oras mo niyan. Si Melvin Parayoga, amo na. Mabalta kita mga tugang sa iba pa niya tong mga urulay-ulay. Makalisa na po ang nagkakapera niya tong mga hanap buhay. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Pinunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Pinunoy ibas ko, silang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Monina Butor Balia, aboses ka mga kahobenesan, kasurog ka mga kababaihan. Monina Butor Balia, uunawon programa sa mga babae, agkaiginan para maprotektahan ang kandang sa diri sa mga mapangabuso. So go na, tara na, kikap mo ni na Balilia para sa progreso.
serbisyo ag dapat tatao mo ni na motor Baliya ay na iba na Serbisyong galing na kita, ang galing-galing galing sa senso progreso, tatagaling na kita. Tubong mulwang bao, di pabayaan sa museo na panatag, kaya galing na kita. Ang galing-galing galing, ang galing-galing galing, ang galing-galing galing, galing na kita. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayahayang buhay. Si Melvin Parayoga, amo na. 10 minutos ngunyan mga tugang antes na magabotan oras po na alas 9. An oras manini daraman po sa Indo. Ni Bukal Donaan Oñate kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Numero 6 sa balota, Oñate, Dona, sa joven kong edad, Rinconada, kamo akan akong prioridad. Dona anong yate, bukal ka rin kunata. Dona anong yate. Huwag pa lang nagsirbi na para sa kahimanwa. Pagkaya pa sa rin kunada, udok sa buot talaga. At kagayo na niya, bukusan ng pangkamera. Arangkada ka rin kunada, prioridad niya. Kwalipikado, subok sa pagserbisyo. Kito na sigurado, pagtabang sa tawo. Dona anong yate, bukal ka rin kunada. Dedikado magserbisyo, pag-asa ta sa gina. Dona anong yate, bukal ka rin kunada. Tunay na masasarigan, kaya siya sa tong suportahan. Sa tirang taon na pagsirbi, naging parte kan bawat family. Pag-asenso mamamatian na, tibay husay proud kami. Ang pagtabang nasa puso niya, Joven, senyor o solo parent pa, uno pa man a estado mo, kaiba sa progreso. Kwalipikado, subok sa pagserbisyo. Kito na sigurado, pagtabang sa tawo. Dona anong yate, bukal ka rin kunata. Dedikado magserbisyo, pag-asa ta sa gina. Dona anong yate. Bueno mga tugang, yan po, Donaan Oñate. Si Melvin Parayoga, amo na. Bueno, balikan niya to ang satuya pong mga pagiriba digdi po sa laog kan programa. Field Report! Aberda mga tugang, tayaon po sa ibong niya tong linya ngunyan si Karondang Philip Baracena. Philip, Marina Aga Giraray, please go ahead, Tabi. Salamat, Geraray Tabi Pading Milbin. Pinagapudan ko na DPWH 5th Engineering District ang Camarines Sur sa paagi ni Engineer Aris Hermoso na tagapagtaram kana sinambit ng opisina. Igwa man pala sindang alternate route dyan sa Salvacion, digdi sa Banuan kan Baaw. Kaya sabi niya, sorry for the inconvenience dyan sa mga taga San Vicente Baaw.
Nagurulay naman nga ni Palancayan ang DPWH, 5th Engineering District and Camarines Sur, asin man an opisina kan Sangguniang Bayan sa pagi ni Vice Mayor Liling Malasarte. Kaya ngunya na mga panahon, lalabo-labuhon subot yan kana kontratista. Papatagon, siyempre tuturo kalon na semento, ngunyan papatagon. Tapos, baka simentohonan kabaak, ang kabaak, day mo na. Talagang ibang klase. Yan ang dipisil kaya kung day nag-aagi sa tamang proseso, ang sarong proyekto. Kasi siyempre day man mareklamo ang mga taga San Vicente sa Banuan kan Baaw, lalong-lalo na itong yaon sa atubangan kan mga pigparagurang semento kung tama sa proseso. Siyempre, sa mga yaon ka dyan na maagi, sa luluwasan mismo ninda, so shoulder, pigtitinampo. Tapos itong enterong porsyon ka na tinampo, talagang pig para gurura na. Nagindagaanan iba. Kaya, ang sabi man kay ni Engineer Ares Hermoso, ang tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur, lalabu-labuhon yan. Ngunya na mga panahon, tanganing dahil na masakitan. Kapatag na ang agihan. Dawa ba kong simentado. Kaya ang kahurutan man ka na DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur na magpasensya mo na. So, mga yaon dyan, maray nga ni subot yan na may proyekto. Isa mayong proyekto. Pero, Minsan kuyan man kaya, paano man sa mga tao, yaon nga ni dyan yaon na kita dyan Kaya lang, baliktad dun ta. Kung sa lang rason, baliktad dun ta man, paano kung sindaman ang nakulong mayonin agihan? Yan. Yan ang problema. Siyempre, dahil man yan mareklamo kung tama sa proseso. Saka, ay gwa kaya nin tamang paagi kaya na daing na inuubos tanganing igwamanin agihan so tawo. Ano ta, inintero na kaya na pinaggudak, pinaghalian kadtong kuyan, pinaggaba ang tinampo. Anas na ginaba, wala tong porson. Pati shoulder, tigsisiminto na. Dapat nga inuton so katahawan kan tinampo bagwan shoulder. Katalagang kung mahihiling mo man kan sitwasyon kan tinampo digdi sa San Vicente, tabungad na gayo. Pig para gudak gabos. Siyempre, sa mga yaon dyan, sa lugar na yan, mapupungot. Nung ngayon, mayo na lamang kaming maagihan na tultul. Kung nakamotor, delikado pa yan sa aksidente. Nagkukunyan-ngunyan, mga gurul-gudul na bagang tinampo, kung dahil man inubos na pinaggudak yan, di may agihan man kuta. So kabaak, iwinalat mo na, o kaya by black. Ako, nakakahiling man ako kan mga pinagpapatrabaho kan bako sa naman DPWH maski sa mga barangay project dahil man talaga yan inuubos tulos na anas budakon ang mismong gabos na porsyon kan tinampo. Siyempre maangal man ang mga yaon dyan sa naunang bita ng lugar. Tas siyempre paano na sa pagluwas niya digdi sa mayo man nga kaming ibang aagihan. Maray sa mga dahil dyan maaragi, so taga-ibang barangay. Kundi so mismong yaon dyan sa barangay na yan, na yun nagsasapo ni nagkasakitan, talagang mainit ang pamayukan iba.
Ano na nga di, alangan man nga mag-flyover kami. Maglipad, bihikulo. Siyempre, ang kinukunyan ka digdi, dapat pinakarhay man so proseso. Gagi sa tamang proseso, tanganing naiman masakitan, so mga taga dyan sa barangay na yan. Kan pinaggangalas ko digdi, ano kaya tinugutan man ni punong barangay Manuel Selyesa. Saka kan barangay council kana San Vicente Baaw na siyempre nakikoordinate man ang kontratesta, ang DPWH kung pwede nang tinampuhon, dapat kinontra ninda yan dahil pag-ubuson na guraon na tinampo ta magkakaiguan ng inconveniensya sa mga taga San Vicente Baaw digdi sa probinsya ng Camarinesor. So, initabi Pading Melvin, nasa ko yung mga heras na impormasyon. Sana mahidali ang patrabahong yan sa herak man kan mga taga San Vicente Baaw, lalong-lalo na itong yaon dyan sa porsyon na yan na apektado sa indang pag-agi. Ali digdi sa kuyang location, hindi man si Philip Baracena, RPN Radyo Ronda. Si Melvin Parayoga, amo na! Bueno, alas 9:01 mga tugang ang satuyang oras ngunyan, ang oras pong inidaraman sa Indo ni Municipal Councilor Gail Sinfuego, kan Baaw Camarinesur, asinman ni Municipal Councilor Sani Cayab Prades, kan Nabwa Camarinesur. Dead na dead talaga kami sa mga programa mo. Ika'y taong malalapitan sa panahon ng kagipitan. Kailangan natin si Sani Prades, kailangan natin siya sa bayan. Ating botohan sa halalan, Sani Prades, Sani Prades. Noon pa man ikaw na talaga kagawad naming sa tuwid-tuwina. Marami nang natulungan, marami nang napatunayan. Kailangan natin si Sani Prades, kailangan natin siya sa bayan. Ating botohan sa halalan, Sani Prades, Sani Prades, Sani Prades, Sani Prades. Siya'y botohan sa halalan. Bueno mga tugang, alas 9:02 ang satuyang oras ngunyan. Padagos-dagos kita digdi po sa satuyang mga ulay-ulay na insulto si presidential candidate Pampilo Lacson sa pangapudan ni Vice Presidential Candidate Congressman Lito Atienza na mag-atras na sana sa sayang kandidatura. Sabi po ni Lacson, tatapuson niya ang laban as in di siya ma-back out. As in sinabihan si Atienza na magbalta sa eskwelahan, as in mag-adal giraray kan good manners in right conduct. Paliwanag po kan senador, ang GMRC na sa iyang pinagproponir na ibalta sa elementary, tangani pong maibalikman ang values kan mga Pilipino. Ikaman daw kaya, Congressman Atienza, sabihan mo na mag-atras? Kung ma-atras ka, ika na sana. Dain mo na pagdamay pa ang iba. Hanggang sa huli, wala daw atrasan. Ang sabi pa po ni Lacson, si Isayman si Atienza, tanganing siya sabihan na magbutas. Mayo man siya nin personalidad, kaya dai siya maatras
sa iyang kandidatura. For the 9th time, I'll finish this race and I'm not backing out. I suggest that Lito Atienza should go back to school and study GMRC, good manners and right conduct. Who is he to tell me to withdraw? Urlay-ulay kaya mga tugang, nagarumay nag-iisip-isip na ng mga presidensyable na maatras. Saro na dyan, naghahalat na sa nanin pasabong, si Senador Manny Pacquiao. Naghahalat po nin pasabong, kung may pasabong ngaya sa sakuya, pwede na ngaya ako na mag-atras. Kaya matira ang matibay. Maski pa po gayod mahuri. Kung baga sa karera, bastang nakaantos ka. Natapos mo. So, karera. Halimbawa sa marathon, maray na po ito na nagtagal maski nadaog ka kaysa duman sa pag-agi sa harong, puminuli na. Nagpaparahalat sa mga nagdadalan, sa ina daw ngaya susarong kuyan, kaibahan sa marathon, ito palan, turog na sa saindang harong. Si Melvin Parayoga, amo na. Dahil pa ngaya nag-aagi. Sa ina daw ngaya, kaya palan mga tugang, tadiritso na po pagpuli sa sainda. Bakong arog da kayan, at tatapuson ko ngaya ang laban abot sa huri. Pariyo po kan boxing. Kung maghabo ka, maski first round pa sana po, pwede. Pero ang kontrata po, abot 12 round, tatapuson dapat. Tinatapos mga tugang ang laban. Maski po narugado na, pagbabagtinga na, minatindog giraray. Arog po kayan dapat. Alas 9:06 ang satuya mga tugang na oras ngunyan. Oya pa po ang Saronyatong Bareta, maulay palan si Presidente Duterte, tapos po si Chinese President Xi Jinping sa Abril 8. Sa Biyernes, sunod na simana. Nakatalaan siya makipag-ulay, alagad, dahil po pinagsabi kung anong detalye kanurulay. Kung sinda po, kuyan online o telepono sa na maulay, o kaya in person, ansenda pong urulay. Ini po, parte kan pagiging magbarkada, mag-amigo kan Pilipinas, sabi kan Presidente. Si Presidente Duterte talaga, minsan po Pilipino, minsan Chino. Pabarabago. Minsan man aasta po na Amerikano. Dahita talaga mga tugang maintindihan man sa tuya pong presidente. Mga style po ni Presidente Duterte, pabarabago. Ngunyan, ang issue po digdi, itong yaon sa panatag syol, na dikit pa mga tugang na magkagirian ang Philippine Coast Guard, sagkod po ang Chinese Coast Guard. Hindi ako kakampi-kampi, sabi po kan Presidente. I just don't want a war to enter my country. Pinag-ako po ni Duterte na mantinido siyang kuyan po na alarma dapit sa spillover sa Pilipinas
kan gyera sa pagultanan kan Ukraine asin Russia. Maurulay ngaya kami ni Presidente Xi Jinping para masabi ko lang na ang Philippines might really be included in the vortex of gyera dito. Pag tinamaan ang Russia ng nuclear o ang Russia ang unang tumira, then there's going to be a serious trouble. And China will not just sit idly there. Babanat din siya. Kukunin niya ang Taiwan. Pagpapatuloy ng Pangulo. Walang kaduda-duda o siguradoan niya apektado ang Pilipinas. Pwede po. Tama yan. Apektado talaga kita. Ngunyan ngani. Nagigera pa sa nasindaduman. Apektado na. Digdi po sa presyo. Kan mga barakalon tapos po kan produktong petrolyo. Full scale war huli sa presensya kan American forces sa nasyon. Nagdesisyon siya na tugutan Amerika na gamiton ang base kan Pilipinas sa paghandal na magkaigwapo ni spillover ang gera sa pagultanan kan Ukraine sin Russia. I have given the Americans the unrestricted use because it will be a stupid thing to send them away. It will just also nandyan na kasi. Hindi man natin mapaalis and it's not good at this time na paalisin ang Amerikano. So I allowed them the unrestricted use, mga airport, mga base militar, kasi nandito na sila. Sabi po ni Duterte. Sa ibong kani, liwat man po na pinag-utrokan presidente na dain niya tutugutan ang mga soldados kan Pilipinas na magpartisipar sa nangyayaring labanan sa Europa. I will never commit my soldiers or the police to go on and participate. Dain niya to tutugutan ngaya an arog kaning bagay na makabali ang mga soldados sagkod ang mga pulis. We are not even connected, however big or small. Pon sa Marso, pon kan maglaog po ang Marso, permi na po na pauro-otro na pinagsasabi ni Presidente Duterte na neutral ang Pilipinas sa gyera po duman sa Europa. We better maintain our neutrality. Let us avoid meddling in it so that we don't get involved. Sabi po ni Presidente Duterte. Maray na ngaya na neutral kita kaysa sa maging parte kan sa indang iriwal. Alas 9:11 mga tugang ang satuyang oras ngunyan. Atensyon man sa mga parabulang. Bukas na po si Presidente Duterte ngunyan na pag-adalan kung nakakaraot talaga ang isabong asin sa iya daining ipapapundo kung igwanin maraot na epekto sa publiko. Pero sa ngunyan, mayo pamandaanin malay na epekto kaya diretsungo na ang isabong. Let us study if it is true. It's getting to be a serious problem for the Filipinos kung maski na da mag-agom, nagpupusta na, hilingon ta ngaya, pag-adalan ta, kung ipapapundo o dai ang isabong.
Dakol patingon yan mga tugang ang mga nagboborotwa ng mga talpakan eh. Amagin po sa parte kan Rinconada area, igwa na mga tugang nin mga talpakan. Nagkakaaragahan asin minadaogan po nin dakol. Maraysa na po kung perminggana. Pero kung may nadadaog na, sagkod mga tugang nababaon sa utang, yan po ang problema na. Alas 9:15 mga tugang, ang satuyang oras ngunyan. Nasa 640 milyon kaya palan ang income mga tugang digdi kan gobyerno sa isabong. Saan tayo kukuha ng pera? Naubos na sa COVID. We are short of fund. Kaya sabi ko, padagos ang isabong. Ipahuli nyo yan sa pulis, then solve the problem. Ito pong mga grupo na kung saan embelto duman sa pagkawara kan mga bulangero. Si Melvin Parayoga, amo na! Alas 9:16, mabelta kita mga tugang. Okay, diretso na kita. Bueno po, uyapaan saro mga tugang na bareta ngunyan na medyo nakakangirit. Pero inda ko po kung maging totoo ini. Sabi po ni Justice Secretary Minardo Guevara, babantayan daa ang vote buying. As in posible ngaya ang warrantless arrest sa mga maaktuhan. Baad po sa sadulo na naman kung sa Irisay, ang mga barangay na naman garo. Nag-aayat kaya mga tugang o inda ko po kung mangyayari ini pong warrantless arrest. Sabi mga tugang ni Secretary Minardo Guevara, ang mga field as in regional offices maghalat-halat ngayakan mga tape o kaya posibleng reklamo sa vote buying. Tangani na yan po dagos ng aristaron, warrantless arrest. Okay. Okay, hindi ko po kung mangyari yan. Ano? Good AM po, kasalukuyan pong pinag-uusapan namin ang tungkol sa kandidatura ni Marcos. Kung ano talaga ang mangyayari sa ating bansa, kung manalo siya, parang nakalimutan na yata ng mga tao ang ginawa ng kanyang ama. Iyo po talaga, tama po yan. Tama po, tabi yan. Nagkaroon na lingawa ng mga tugang. So, nasa sa Indo po yan. Nasa sa Indo tabi yan mga namamanwaan, mga botanteng Pilipino, kung tutugutan ta na mamayag paggiraray ang mga Marcos.
Bueno po mga tugang, igwa na kitanin, bali po 20 minutos makalihis na ang oras na alas 9. Nalingawan na po kaya yan kan mga Pilipino. Ini pong pinagsasabi nindo na paano ngaya kung an manggana na presidente si Marcos. Paano pa ngaya kita? Anpermi kayang iniisip kan iba niya tong makababayan. An santol ngaya da imabunga nin pinya. Iba man po garo. An ama sagkod sa aki, yan man an sabi kan mga taga BBM. Pero mga tugang, digdi pa sana sa day po pagsunod sa mga babayadan, reglamento, mga leyes kan nasyon, mga obligasyon, mga tugang, paano pa kita matubod? Na daingani mga tugang tattao na magsunod mga tugang kan tamang reglamento. Paano pa kita kani matubod sa iya? Boy no mga tugang, maluway-luway na po kami na mamaaram ngunyan, digdi po sa laog kan programa. Nakaibahan niya to Philip Baracena, Ruth Fornelius, technical side, si Felix Lagrimas, yaon man po si Jimmy Guanzon, daman po sa transmitter, yaon si James Oco, asin si Tony Saison. Adyos na Pilipinas 15 BBM, amagin presidente. Di nga ni nagbabayad ka buwis, sige pabutig.